Iman choto para ama hoise sabi. No. Kile? Nothing to say. Hello guys, welcome back to my channel. This is K Naga. To aji to terrace te ase. Terrace te bohi ase. Kile light irregular ase. Dimapur te apni khan sob manu bi jane ase. To jabo ahibo, jabo ahibo. Kali rati bi ghuma nai de. Kali rati bi ghuma nai. Rat bhor light nahi kena gorom para na. Etu karne etia bi light nai. Etu karne terrace te uthi kena hawa khai ase, hawa, hawa. Hawa, fresh air, fresh air. Fresh air. Yate sabi moikhan la piche te building banai ase. Building. Moi la ghor banai ase piche te. Banai na khotom hua piche te kini bole ase. शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। Acha to, apni khan kunba notun ase koile to subscribe bi kuri dibi, aro like bi kuri dibi. To aji to ini terrace te bohi kena vlog banai ase. To sabi view. View sabi. Itu ase Dimapur city laga, Nagaland city laga view. Iman bhal, iman bhal dikhi ase. Sabi, iman bhal dikhi ase de. Sabi, view iman bhal. Etia baris giri kena etia khotom hoise. To etu karne bishi sapha ekta sabole bhal ase. Niche te rasta, niche te rasta, rasta jai kena, ipine para rasta jai kena, oh, tate na, tate para ghurai kena jaise koile tu, oh, Nagarjan Junction ulai jabo, Nagarjan Junction phale ulai jabo. Aro marcha bi eman bhal ulai ase, sabi, terrace te laga la ase de etu. Terrace te laga la marcha etu, raja marcha. Raja marcha ase etu. Sabi na, eman bhal, bhitor bhitor te bi eman dhuri ase. Moi para laga na hoi de, hoile bi manu para lagai kena ase. Hoile bi chor kurina khabo. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Aro etu khan bi sabji khan, etu khan sob terrace te eneka lagai kena ase. Eman bhal bhal ulai ase. Dawai sawai bi eku apply kura nai. Hoile bi eman bhal ulai ase. Sabi na gari khan. Etu aji Wednesday bazar kuri ase. Manu bi sabi na eman bishi. Gari tu sabi. Nagaland te bi gari eman bishi ase koa. Naga khan bi sob thun thun khan he ase de. Sabi gari line kuri kena eman jam. Oh, ekbar NLTV para etu murgi ama bi local, baba bi local, hoile bi bacha tu etu farm la na ki la ase, ulaise koa tu na. Etu jaga ase, etu jaga. Etu jaga ase. Yate murgi bika khan bi eman bishi ase, etu khan ase tu. Etu misha mishi kotha koa khan na. Moikhan ke thukai kena kha tu. Sapa. Iman choto para ama hoise sabi. Aro sabi, etu bi chokri khan. Etu chokri khan ke lobole mon ase koile na subscribe kuri dibi de, eneka hoile pabo. To etu moi laga cutie, cutie, cutie. Last wala. View ke dikhai dise. To view khan khushi paise hola. Kiba kobo? Kobo na kobo? No. Kile? Nothing to say. Misa ase, kati dibi. To guys, sabi, moikhan la family khan, sob family khan na hoi de. To Chukri khan sabi iman sundor sundor bi pua ase. To kon kon etu lobole mon jai subscribe kuri dibe. Hoile bi etu tu na hoi de, etu tu na dibo, etu wala tu moi la next wala tu na dibo. Etu tinjon tu na lobole koile tu subscribe kuri dibe de. Kiba kobole mon ase na Zalam? Nakobo? Nomi? Kobo nakobo? La sola. To, guys, aji laga vlog tu ini moikhan light na thaka para opor te terrace te ahi kena moikhan fresh air, hawa na thanda loa lagai ase. To aji la vlog tu iman taki hobo, aji la video iman taki hobo. To apni khan video khushi paise koile tu subscribe kuri dibi aro like kuri dibi, share kuri dibi de. To next video de moikhan log kuribo. Bye bye. Sob manu bye bye kuri dibi. Bye bye. Hello, bye bye. Bye bye kuri na. Bye bye.